Rimchaksoa saksade ia angni gitalgipa fresh notun taja video-ona. Uni gimin da·alba na·simangko nikna man·eming bilongen kusi ong·bijok, bilongen nikna askbijok nongkoba dita salrang ong·pijok. Na·simangko nikgijan dinba ruramari batchaba bawiarin sual somairangkon man·ja ong·jok. Uni gimin da·alde na·simangko niktaina man·emna bilongen kusi ong·aha. Uni gimin na·simangba da·alba na·simangna video gitalkosa, gital taja taja, notun ding·a ding·a, salba ding·enga. Uni gimin simsake robo. Da agre chiringrangchi, samringrangchi iming, da jabol dakrim. Mo, sal ding·e uni gimin nokon nape dongbo, angni video-rangko nie dongbo, ara ong·ode, ka·dingbo, angma apsan. Uni gimin da·alba na·simangna fresh notun taja video-rangko ra·bate on·jok jeko agana ian Balnangkol A·chura. Uni gimin gitni meaning-ko ma·sijajok indiba jeba ong·bo ian Nikrang Sangmani ring·gipa. Uni gimin fresh notun taja video-rangko nikna man·genkon ine chanchia. Uni gimin hai an·ching video-rangko nimingnasa golpoainajok, nigija, nikgijade an·ching golponaba man·dika aro nisa an·ching reaction-bako on·ainajok. Uni gimin hai video-ko joljol nimingna golpoainajok. Hai. Weish, volume jagat nanggen. Wai. Ada sa dakade. Mesan. Ayao, mekesai. Singbo, singbo. Uni gimin singbo iade, da·oba dengue dake on·tejok ide. Thu, thu. Ayao. Thu, thu, thu. Ia, indi daksim maia ina earphone, headphone gital ra·oba. Kamang jijok. Aro ia na·sing angni mobile cover-na, ia mobile cover-na dasko sarima. Iade angni skanggipa first time mobile ra·chengo, ia mobile-ko ra·chengo, ra·chenggipa phone cover ong·ani giminsa da·onaba jakkalko ia indige bine gangpringjok. Uni gimin na·simang ka·sa ong·ode, ra·e on·atebo, thu, thu, ia tik ong·joa, name napjongare, dakple agreahajokon iaba. Gimin name jotate taina. Wai. Uni gimin ade ia Balnangkol A·chura dakgipani meaning-kode man ma·sijok, ia songni bimingma, ma mainima ade, ma angan Garo man·ja, ma Garode man·achimde angaba. Indiba ma Turani bimingrangma, Tura area-ni bimingrangma, Tetengkol, Hawakhana, indigipa gita dakgipani bimingma, ia me·asan baby face daka mikkangde, indakoba be·en size-ko nide, baby elephant ia ra·na. Baby elephant ia ra·na, ian me·asakode uni gimin me·chikde, terok balbal, knirangba straight ka·ja, indike dakgiparang tikan donga me·chikde, uni gimin hai nikuna. Ya, singer de esa. Mainasa ka·siksikirang grapatenga. Ayao, da·alde kramchin. Uff, kramchin. Oh, manchakchide. Mainasa ka·siksikirang grapatenga na·songra. Nomorangba mo, nima, na·an grapama, me·chikan grapama, name knarikjasak, uni gimin hai knataina, on·tisa knataina, uni gimin baby elephant ia, baby elephant ia, kana marigan me·asakode da·alde. Uni gimin milaba mila, mikkangde cute ong·pilimona bi·sa daka, uni gimin maike agangen ia me·asakode mo. Baby elephant ia kana marigan sir nangkode, jongrangsa nangba dokona chanchia. Angan bri batahade. Uni gimin hai nikuna. Yau! Wai! Neng·are video-nan gipakarara, dangtaparara, brakarara dakade, ayao, ade angni mikchakparang, are ba, maikimang mo, da·oni manderara maiko ka·machima bura tongko, singsa, oh, baba naka, baba, video kal·na anode, man·jawa, saming kal·ong anode ia, aia, me·asan dakgipaming kal·a anode, esh, bide agrea, rimbrakbak, dangbrakbak, gipakna ong·a bide, ma, naino ade, on·janoa, dangtapnade, chongmotcha jiktangore jaonade, ayao, buri tangode, on·janoa, film kal·na danga, lak lak kro kro man·ano bo on·janoa, eish, dakamja jani dangtap subrak dakako, nina man·janoa, angkade, iangi sune sune nibe, indi gipake doarangko nikode ram ram, gisik dingdong naki. Na, uni gimin, agreare, gipaknara bibi quick dongakon ia me·asao, stap baro me·chikba mo. Uni gimin gitni krian dakengama, ma, gipakna stilin dakbroma, uni gimin, hai, nichengna agre betbet janoa, phone battery bono hajok. Wei, ka·dingna de scare bisong. Wai. Oi. Nibo nika. Chakna amjingjok. Jedake dekenimo ia me·asako, ia me·asakode, ia me·asakode, brokodade, baby elephant dake nika, ia mikkangde cute ong·a, be·en sides-rangde mildomdom dakanigimin bikode, maiki okambo an·ching baby elephant ine okamna, cutie ine okamane, bate bikode baby elephant ine okamaina, cute ong·a, maina ku·simangba dongja, mamungba ong·ja, an·ching me·asarangkoba ku·simang dongja ong·ode, an·ching cute ine agana man·aro, na, handsome ine agana ong·ode, dike agana man·jakalja, ku·simang donggijarangkode handsome inode badigipa daka, cute ine agana, an·ching, nimin mijango ia BTS-ni saksa, biaha war handsome ong·jok nakonde, mai daken ong·jok, ayo, ada hana ijajokmo, nigimin, nisata ia cute inesa agana man·achim nigimin, hai nikuna ia baby elephant-mangni tamasakoba, mo. Yes. Hey. Grapako nikjade. Ayo, nitatako nitata, rimrokako rimroka, dangtapako dangtapa, dakam rurina baby elephant-de odi ka·o nangmajok. Mana nandi dakbaina, jiktangko dakna man·jama, nirang rike galatna skojok nangde. Then, hai, banona nina ska nichienajok. Grapan grapjenga, tolenga bia. Tole gitringa. Yes. Anigimin ong·arejok video-kode, nigimin na·simang full video-ko nina skode re·angbo description-chi, anga description-o pangnaba link-ko on·atrongaba. Nigimin mako agangen ia imingna talaba top like, subscribe, jeba dakbabo nongni ska, nongni aska, chingnide mamungba dongja, nia salantina agana chingade kali chingni channel-o upload ka·atana gri, ni nong nijongode, nong nijongode chingade dongjajok, mamungba dongjajok. Chingde akannan man·ja, chingni video niming. Dike na·ade copyright on·a mangba man·ja angade, sikja angade. Angni mamungba dongja da·nang. Baita neng·aoming video tariba, ni chanchiming, jani angni maibako ra·aomangba copyright on·atna sikja. Nigimin jebongba ia na·simang full video-ko nina skode iangbo ka·masi description-o on·atenga. Nigimin dal·e manderangba on·titi simprakjok da·o mama songchini-o jila chani songone ibaimina sal kambajok. Jebongbo, nigimin, ayo ia baby elephant-kode chakna namja da·obo rimrakarako, dangprakarako nikarere, ayau. Nigimin manakna ja video gimikkon gipakarara salbarara an·tangjakna. Nigimin jebongbo china. Dal·e video riasan, nigimin na·simangko salantina agana nangja. Nongba nongni kamko dakna nanga. Nongni responsibility ine agana gen. Like, subscribe, tapa tap ka·e donanganide. Nigimin je je nangko Instagram-o follow ka·na ska ka·bo. Ka·na skade ka·nabe. Maina na·simangba nangni ska da·nangmo. Nigimin jebongbo ian next video grongna skode Dimseng Style ian continue dakbo step-e donaimona notification sokatna joton ka·bo. Joton ka·bo nangchina notification sokatna. Jedakode nangchina angni video skang sokchukna nangchina tlong dake continue dakba sokang jenggenmo. Nigimin jebong china dal·e diasa nangchin next video ina bate ga·so, ga·sojao grongtaigen.